Me oleme üppilas firma Let's Play Tallinna linna me venelütsionist. Me firmas on neli inimest. Me viime läbi üritusi, kus me mängime lastega ja lahendame nende sotsiaalsed probleemid, sest me arvame, et mängude abil me saame harida lapsi. Me korraldasime juba 14 üritusi poole aasta jooksul. See oli väga hea kogemus ja me täname Junior Achievement Eesti antud võimaluse eest ja kõiki meie abistajad. Let's play! Mängime koos!